أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. Wananya watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndo shukra Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ikao ndo yarisahilisha ye mikontsi ya kheri. Mwenyezi Mungu yadjaanlie mkusanyo wahatru uke mkusanyo wa rehma, ufarikiana Mwenyezi Mungu yarisamihi ye makosa yahatru. Na insha Allah taala, randzi ndo mfumo ujao, uliho nde ze darasa zinu, ngarudjo zandisa pvo 21 heures za Komori, naam. 21 heures za Komori, emana o wakati ubadiliha, ye masihu ngando haraka haku haku, mndru katsuwahi yafanya mamlongozi, o wakati ngotsongo hudja. E darsa yahatru ya leo, ripara nde fasiri yahe le kalima la la ilaha illa Allah. Lele kalima la la ilaha illa Allahu, ngarandzo ridjuwe ye maana yahalo. Humkinishiha leo, ike mndru handjia harumwa Usilamu, hau mndru hazalwa Muislamu. Na yeye, masha Allahu, ngudjo mhundra ye mndru uwo, ngena jitihadi ya uswali, jitihadi ya ufunga tsumu, jitihadi ya usoma Qur'an, na amali za kheri. Walakin, ele kalima linu lambwao la ilaha illa Allah, ikayo le kalima lilo ndo lihutiyao harumwa Usilamu. Ele kalima lilo ndo lihutiyao harumwa Usilamu. Ele kalima lilo eka hulamba wakati ulawa hunu duniani, apvo ngudjofa Muislamu. Ele kalima lilo hosoma mfomi waho, ilo kalima jitukufu kabisa, ikayao kalitsundzanyisiwa na kalima la saya. Humkinishiha ike mndru handjia harumwa Usilamu, walakin katsurambua ye valeur yahe le kalima linu. Na yeye kahumuzisa uka ye fasira la ilaha illa Allahu, yake kashindwa urambua ye fasira yahe le kalima linu. Ye hakika yo aibu kabisa, ye mndru nguko Muislamu udje, raha yadjadjua la ilaha illa Allah. Idhan he namna iyo, e darsa inu, mwana mweze darsa muhimu harumwa tauhid, ili leo Muislamu yadjue ye fasiri ya la ilaha illa Allah. Na eka ndo nzangalie Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, harumwa ye da'wa ikayao ndo yaifanya, ngadjo hundra ukaya haka utrendeza le kalima linu, harumwa hena mndru ikayao ndo ndjio harumwa Usilamu. Bal idja harumwa hadithi ya ukaya hena mndru yambe le kalima linu, apvo ye damu yahahe ihifadhwiha. Yaani apvo kana upvulwa shahitwa. Wakati Usama radhiyallahu anhu yawana weshe jihadi, yenda hata yawaswili ye kafiri harumwa she jihadi, yadjusa wo upanga wahahe, ndeyina mwananya wa kimadina, yadjusa wo upanga wahahe, pvahe ola yamba la ilaha illa Allah. Pvahe ola mwananya Madina, wayashia ola yamba la ilaha illa Allah, yeno pviyamba la ilaha illa Allah, nde kafiri. Ola kafiri ikayao, ndo ulo harumwa nkodo yandzo yauwe Usama na Mtrume ne masahaba. Hau yandzo yauwe masahaba, yandzo yauwe Usama. Naam, hukaya, humkinishiha ike nkodo inu Mtrume kadjakaya pvo alayhi salatu wassalam. E kafiri woyi ikayao ndo yandzo yauwe ye masahaba, wakati ye Madina yamwaswili, na Usama yamwaswili, yadjusa wo upanga, pvahe kafiri hamba, la ilaha illa Allah. Pvahe ola Madina pvo yaishia le kalima la la ilaha illa Allah, hasisi wo upanga wahahe. Hasisi upanga wahahe hareleya, ya ukaya kana udjua yarehitswa ye mndru yamba la ilaha illa Allah. Ne mndru woyi, hama nde namna razonesa, woyi kafiri. Yaani woyi kafiri, yadja harumwa nkodo yadja yauwe Maislamu. Walakin Usama, pvo yaishia la ilaha illa Allah, kadjamba nafasi, hampvweshe hitswa. Walakin harambua ukaya hafanya ndrongo ndziro. Na ndo ukaya haishia mndru yamba la ilaha illa Allah, baanda apvo hampvweshe hitswa. Usama ngena le twaramu, Usama nge mhara, na yeye ele kosa linu kadjalidziha, sha hadja hatoha Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, hadja hamwambia, ya Rasulallahi, ridjiriwa ni ndrongo fulani hata heli fulani, ya mndru ramdunga harumwa makafiri maadui, thumma rende hata rimwaswili, pvo radjusa ze mpanga zahatru rimreme hamba la ilaha illa Allah. Ye mwananya Mmadina hasisi upanga wahahe. Amma mimi tsimpvwesha hitswa, hauka tsiono ukaya wola nge mhara yaho upanga, ngwandzo yavuke yatsife, iyo nde mana yambao la ilaha illa Allah. Walakini Mtrume kadja msamihi Usama, hamba ya Usama, ye humpvweshe hitswa baada yamba la ilaha illa Allah. Hamba ya Rasulallah, wala haka mhara no upanga. Mtrume hamwamba Usama ukaya, ye hubuwe she fuba shahahe, huangalia uka kweli wala haka mhara no upanga, angalia namna Mtrume yamzingara Usama ye nkosi yatsumba nafasi, ye hubuwe she fuba shahahe. Hata hurambua kabla mana yamba la ilaha illa Allah, haka mhara no upanga. Thumma Mtrume hamwamba ukaya, ye ngodjo ka hamba hindri hosoni mwa Mnyezi Mngu, eka la ilaha illa Allah yidja hosoni mwa Mnyezi Mngu entsihu ya kiyama. Ye ngodjo ka hamba hindri harumwa mndru woyi, yamba la ilaha illa Allah, eka hadja hosoni mwa Mnyezi Mngu entsihu ya kiyama, hadja yadai ya uka humrihitswa naye hamba la ilaha illa Allah. Idhan he namna iyo utukufu, ili ridiriki utukufu hele kalima linu. Ya ukaya, haina mndru yamba le kalima linu, apvo handjia harumwa Usilamu. Ngedjo mkenishiha ukaya handjia harumwa Usilamu, kadjawahi ya swali, kadjawahi ya funga tsumu, haulawa harumwa yo nkodo, hafu Muislamu, hafu shahidi, thumma handjia mbepvoni. Ya Allah. Badi le kalima linu lo pveze. Naam, mujarrad ya uka mwanadamu wayi handjia harumwa Usilamu, apvo ngedjo humkinisha yafe wakati ndo ula uwo yandjie mbepvoni. Na ye kadjawahi ya swali, kadjawahi ya funga tsumu, kadjawahi ya fanya za amali za dunga, sha mujarrad ya ukaya hamba la ilaha illa Allah, apvo hasa handjia harumwa Usilamu. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, harumwa hadithi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wakati yapveha Muadh al-Yaman, ende yapare owandru wanu wandjie harumwa Usilamu. Mtrume hamwambia Muadh ukaya, إنك تأتي قوما من أهل الكتاب. Wewe ngwendo harumwa wandru, Mayahudi na Wanasara. فليكن أول ما تدعوهم إليه, na ikaye yo ndrongoo ya mwando udjoka uwapara, شهادة أن لا إله إلا الله. Ngandzo wapare, wadjuwe le kalima linu la la ilaha illa Allah, wadjuwe ukaya kapvatsi mba hindru yastahiki yabudiwa ha haki na ukweli, na sibuzi itso Allahu jalla jalaluhu. Na ikaye yo nde ndrongoo ya mwando udjoka hupara owandru wanu. Harumwa riwaya nyindji hamba ukaya, إلى أن يوحدوا الله. Ngandzo wapare wawahidishe Mnyezi Mngu ya ukaye mdzima. فإن هم أطاعوك بذلك, eka wasa wakubali le shahada, فاعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات. Wadjuze ya ukaya Mnyezi Mngu hawafarudhisha swala ntsanu, في كل يوم وليلة, harumwa wo mtsana ne masihu. فإن هم أطاعوك بذلك, eka wahutwii, فاعلمهم, wadjuze, أن الله افترض عليهم صدقة, ya uka Mnyezi Mngu nguwafarudhisho zaka, تؤخذ من أغنيائهم, ngerengwao harumwa matajiri yahawo, فترد إلى فقرائهم, iredjeziwa harumwa mafakiri wahawo. فإن هم أطاعوك بذلك, eka wahutwii izo, فإياك وكرائم أموالهم, tahadhari ze mali ndjema zahawo. Yaani, eka ngorengo ila zaka utsorenga ze mali ndjema, renga zilo kiasi ya hari na hari. Sha tahadhari ze mali ndjema zahawo. Mtrume hadi hamba ukaya, واتق دعوة المظلوم. Uke hule, uke mhara, ufahamu ye dua yahe mndru yadhulumiwa. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Hauka ye dua yahe mndru yadhulumiwa, iyo kayitsina pvazia. Yaani, kapvatsi mba hindru iseparewo ye dua yahe mndru yadhulumiwa. Idhan, watukufu, ikao ndo ndzira ngale mwe hadithi inu, ngaduhundro ukaya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, harumwa Muadhi radhiyallahu anhu, ende yapare wandru wandjia harumwa Usilamu, hawaamrisha waswali, hawaamrisha watowe zaka, he namna iyo, ngaduhundro ukaya kapvadja vungulwa ze nguzo zaho Usilamu zontsi pia, na zinu pia hikma, hikma, ala kulli hali, wanazuoni wamba zindji harumwa opvahanu pvanu, sho pvanu randzo ruwaswili ndo ukaya ye ndrongoo ya mwando, Mtrume swallallahu alayhi wasallam yamwambia Muadhi yambie wandru wanu ndo ukaya wapare le shahada, waamini ukaya yastahiki yabudiwa mdzima Allahu jalla jalaluhu. Harumwa ye ghazwatu Khaybar, na inu nkodo ikayao Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakauwana ne Mayahudi. Bahi Mtrume alayhi salatu wassalam hambia maswahaba ukaya, "لأعطين الراية غدا", maudu ngamdjonika mndru ye drapeau. "لأعطين الراية غدا", maudu ngamdjonika mndru ye drapeau, "رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله". Ngamdjonika mndru ye drapeau maudu yakohandza Mnyezi Mngu na Mtrume, pvahe Mnyezi Mngu na Mtrume wo mwandza. "يفتح الله على يديه", Mnyezi Mngu ngudjomnika nusra, eka hasa harenge drapeau iyo handjia harumwa nkodo, Mnyezi Mngu ngudjomnika nusra. "فبات الناس يدركون ليلتهم أيهم يعطاها". Wanadamu ngwao walala, ngwao udja yatsulala. Wanadamu walala, sha ngwao udja yatsulala, ngwatsongo ufikiri, endo yabi udjoka hundra utukufu. Taban, utukufu ni kodo Mtrume ya uvumbuwa kodjaka utukufu adi. Haukaya mndru ikaya uyehandza Mnyezi Mngu na Mtrume, ye wo mvumizo Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allah. Ha? Ngamwona we daraja ya hezi habari. Ye uvumizo ye mndru wo ukaya yehandza Mnyezi Mngu na Mtrume, Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam, nde wo mvumizo. Apvo mndru ya rahatsiha, apvo mndru ya swafiha, apvo mndru wa daraja za juu harumwa handza Mngu na Mtrume. Idhan, he namna iyo wanadamu walala dju yatsulala, hena mndru ngutsongo tamani ya ukaya, eba tsi ndami, hena mndru ngutsongo tamani ya ukaya, yadjanikwe drapeau iyo, yahundrane no utukufu wo ya ukaya, yende yakohandza Mnyezi Mngu na Mtrume. Bahi, pvo wakati wandru washelewa, apvo lazima, mkinishiha wandru wapviri haho soma Mtrume, wandru wanyongoze ntsingo, ili Mtrume yawaone, hauka harumwa le tengwe djindji lahe maswahaba, Mtrume yangalia, yandzo yangalia, yanike mndru ye drapeau, na pvo ye hasa ngumdjuo, sha, mkinishiha wandru wanyongoze ntsingo ili Mtrume yawaone, kamanga si pvanu ya Rasulallahi, na si ridjo djiba rihundre utukufu wo, he namna iyo. Thumma Mtrume yangalia harumwa maswahaba wahahe, na ikatsuona ola mndru ikao nde yakahumvumbua ukaya yehandza Mnyezi Mngu na Mtrume, na Mtrume na Mnyezi Mngu umwandza. Katsumwona. Thumma pvo yatsuhumwona, kadjatsamba pvo nanike mndru pvanu harumwa watukufu walo pvanu. Na pvo ka watukufu yapvo mara Mngu ha daraja za hadju. Hauka Umar hakapvo radhiyallahu anhu, Abu Bakri hakayapvo, Abu Ubaida radhiyallahu anhum jamia, wontsi pia wakapvo wandru wa kheri wapvo. Walakin Mtrume hangalia katsuona ola mndru, ikayao ndo yasa yamnika ye tazkiya, yamnika ye mavumizo mema. Hamba, "أين علي بن أبي طالب؟" Hauzisa maswahaba ukaya, "Ye Ali ngwenda hupvi, ye Ali ngwenda hupvi?" Pvao mwambe ukaya, "Ali nge mwade." Ali nge mwade le dzitso, le dzitso lahe ngilo bwade kalitsuona ndro. Litso lahe kana ushinda lione, apvo kana ushinda ndja mwe nkodo, mana mndru ikaya ule ukatsuona, apvo kana kaushinda ndja mwe nkodo ya Rasulallah. Walakin Mtrume hamwamba ukaya, hawambia ukana mpare Ali yadje. Thumma Ali haparwa hadja. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hambaha ye mare yahahe matukufu ya baraka. Hauka mare yahahe ya baraka. Hauka mare yahahe matukufu. Hambaha harumwa la dzitso la kabwade, wakati nda ula uwo le dzitso libuha ngaliona wondro rahana laika ya udo laka uona. Baada pvanu hamnika ila drapeau, hamwambia ukaya, "على بركة الله", heze baraka za Mnyezi Mngu. "على بركة الله", heze baraka za Mnyezi Mngu, siha wapare harumwa wo Usilamu, siha harumwa ye Khaybar, harumwa wandru wao mwende mwawane nao, hata Mnyezi Mngu yamnikeni ye nusra yahahe. Idhan, he namna iyo Mnyezi Mngu hawanika ye nusra yahahe. Izo zontsi pia ngazonesao umuhimu wahe le kalima linu la la ilaha illallah. Haukaya leo, ele kalima linu la la ilaha illallah, inu miftahu daru salam, inu nde la kile yahe nyumba ya amani. Iyo nde mana ko woyi Wahab ibn Munabbih hauzisiwa, hamba, "أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟" E la ilaha illallah zintsi nde ze la kile za mbepvoni? قال بلى, hamba ashe. ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان. Kapvadja heya la kile, tsodo ukayo kana manyo. فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك. Eka hubala la kile ilo na manyo, ngedjo uhubulia, وإلا لم يفتح لك. Eka tsi nda namna iyo, apvo kena uhubulia. Eka wewe bo mwanadamu Isilamu, ngodjuo la ilaha illallah, ba hele kalima ilo, sha kutsina yeze shuruti zahayo. Ne namna ya uka ishinde la ilaha illallah, la ilaha illallah iyo, ihufanyiye eza lazimu, apvo kuna uwaswili ila daraja ihutajiwao. Idhan he namna iyo ngadjohundra ukaya Mnyezi Mngu tabaraka wa taala, harumwa emitrume yahe yontsi piya yawapveha mwe shipvandre sha ntsi, bahi izo yakawapveha hizo nde la ilaha illallah. وما أرسلناك من قبلك من رسول إلا نوحي إليه. Karidjapveha kabla yahaho mtrume, tsi ndo ukaya si humpvesha wahyi, أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ya uka kapvatsi yastahiki yabudiwa itso Allahu, bahi namwabudiye. Mnyezi Mngu harambiya mwa aya ya saya, ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Idhan, ye mitrume yakaupvehwa mwe shipvandre sha ntsi, ye da'wa ya mwando la ilaha illallah. Hele kalima linu ye mizani ihantsiwa. Hasibabu hele kalima linu eze mpanga zitolwa harumwa eze wala zahazo ili wandru wadafiye hele kalima linu. Hasibabu hele kalima linu ye haki ipvenuha. Hasibabu hele kalima linu wandru wapvenuha janibu mbili. Janibu ya mbepvoni na janibu ya mroni. La ilaha illallah, ye mana hele kalima linu ndo ukaya kapvatsi mba hindru yastahiki yabudiwa itso Allahu tabaraka wa taala. Yani لا معبود بحق, kapvatsi mba hindru yastahiki yabudiwa ha ukweli إلا الله. وكل المعبودات, ne zabudiwao zontsi piya, إنما عبدت بغير الحق, izo ngazabudiwao ha ndziya itso ya haki. Ezabudiwao zontsi piya ngazabudiwao ha ndziya itso ya haki. Mnyezi Mngu tabaraka wa taala harambiya uka hindri, ذلك بأن الله هو الحق. Hauka pvanu Mnyezi Mngu uwo ndo ukweli. وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. Nizo ikayao ndo zitsiyo Mnyezi Mngu. Ya, وأن ما يدعون من دونه. Nizo ikayao ndo ziombwao ha mdru itso Mnyezi Mngu, هو الباطل, izo batwala. Izo batwala ikayao kazitsina mana. Ele kalima linu, من أتى بها, hayina mdru udjo dja nalo, لا يخلد في النار, kana ubakisha harumwa mdro. حتى ولو كان عمل من الخير قليلا, hata besha hafanya mba amali ntiti. ما دام أنه موحد, madama yeye mdru ikayao hakubali Mnyezi Mngu mdzima, kana ubakisha harumwa mdro. Na iyo mwana mweza tsongeza baadhi ya wanazuoni wamba ukaya, apvo ye mdru ikayao leo katsuswali, madama hapara le shahada, haamini Mnyezi Mngu mdzima, apvo ye Muislamu. Iyo nde yatsongeza baadhi ya wanazuoni wamba heliyo, ya ukaya, ngapvo hadisi zopvenuliya ukaya, ye mdru yamba la ilaha illallah, ha ukweli, ngudjo ndjia mbepvoni, beishe hafanya mba amali ntiti, sha ngudjo ndjia mbepvoni. Ni hadisi ndjo hisoma pvanu, ikao yepveshelwa ni Anas رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج من النار, ngapvadjo tolwa mdru harumwa mdro. من قال لا إله إلا الله, harumwa mdru ikao ndo amba la ilaha illallah, وفي قلبه وزن شعيرة من خير, na harumwa moyo wahahe ngapvo kiasi ya sha'ir, yani sha'ir isho shahula, ikao ndo mba hindru mtiti hadisi hadisi, bahi ngapvadjo tolwa mdroni, ye mdru yamba la ilaha illallah, ye imani yahe ngiyo kiasi ya mna mba hindru mtiti hama sha'ira. Naam, imani yahe ngiyo na mba kheri, kiasi ya sha'ira, bahi ngedjo tolwa harumwa mdro. ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من خير. Ngapvadjo tolwa mdru tsena harumwa mdro na harumwa ye shefuba shahahe, ngapvo imani kiasi ya burra. Ngapvo la ilaha illallah, ye mdru yamba la ilaha illallah, na harumwa moyo wahahe ngapvo kheri kiasi ya burra. Na burra isho shahula tsena ikayao yo nkumbapvi rahana sha'ira. Idhan, he namna iyo, ويخرج في النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير, na ngapvadjo tolwa harumwa mdro, na ngapvo mdru ikayao ngena kiasi ya dharra, na dharra wo mna mba hindru mtiti kiasi ya nyantsu. Watukufu, he namna iyo, eka wandru watriwa harumwa mdro wa jahannam. Na Mnyezi Mungu naripvwene shari, sha ho wandru wadjo kondja harumwa mdro unu, Mnyezi Mungu yarinike bahati, na utukufu, na kheri, ya uka rindjie mbepvoni, pvwatsina hisabu wala adhabu. Eka wandru watriwa mdroni, ngapvo mashafaa ikayao ndo wadjo uparihaniha. Mashafaa he malaika, mashafaa he mitrume, le shifa la Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, le shifa lahe maisilamu mara Mungu mawali wa Mnyezi Mungu. Idhan he namna iyo wandru mara Mungu kwana uka tayari harumwa wo mndro pvwake wandru wandzani wawo. Iyo nde mana ko ngedjo henda wandru wanu ngwadjo udai ukaya, ya Rabbi, ngarandzao wandru ikao rakaudo swali ndasi nao, rakaudo kantsi pvadzima ndasi nao, harumwa emikontsi ya kheri ngarandza bo mfaume watolwa harumwa mndro. He namna iyo ngwadjo roha, wende wangalie harumwa mndro, ngwadjo parisa tengwe djindji. Halisi, halisi wawatowe. Baada pvanu Mnyezi Mungu ngudjo hamba ukana mtowe harumwa mndro, ye mndru ikayao ngena kiasi ya khardale, kiasi ya dinar ya iman, kiasi ya dinar ya iman. Baada pvo ngwadjo tolwa. Tengwe djindji halisi, halisi. Baada pvo ngwadjo hamba ukaya na mtowe harumwa mndro, ye mndru ikayao ngena kiasi ya nusu dinar. Hata ngedjo udjo ukana mtowe harumwa mndro, ye mndru ikayao ngena kiasi ya khardale, yaani yo nusu ya, yo mba hinu ntiti kabisa kiasi ya nyantsu. Idhan he namna iyo, فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله. Hauka Mnyezi Mungu haharamisha wo mndro, ye mndru yamba لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله, na yeye ngutsaho yahundrane ne radhi ya Mnyezi Mungu. Ye لا إله إلا الله yo utsongeza mndru ahifadhwi he damu yahahe itsitihe pvontsi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, harumwa ye hadithi yinu, hamba قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Tsiamrishiwa niwane no wandru hata mpaka washuhudiye udzima wa Mnyezi Mungu, وأن محمدا رسول الله, na uka Muhammad mtrume ya Mnyezi Mungu, ويقيموا الصلاة, wahimise ye swala, ويؤتوا الزكاة, watowe zaka. فإذا فعلوا ذلك, eka wafanya zinu, عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام, apvo ngwadjo hifadhwiha eze damu zahao neze mali zahao, badika haki yaho Usilamu. وحسابهم على الله, ne zilipvwa zahao ngizo wa Mnyezi Mungu dju. Zinu watukufu, wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yahafa, ngapvo wandru ikayao warutadi. Ngapvo wandru ikao warutadi, ne hadithi ya Abi Huraira ngedjo ripvenulia ezadjiri baada ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yahafa. Amba ukaya لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, wakati Mtrume yahafa, وكان أبو بكر Naam, wakati kauli Mtrume yahafa, swallallahu alayhi wa sallam, na Abu Bakri nde mndru yatawalishiwa baada Mtrume, yaani yakane dhwamana ya kiislamu, yakane khilafa, na ngapvo Waarabu wakufuru. Ngapvo Waarabu wakufuru, ngapvo wadjidai na utrume, ngapvo waharaya Mnyezi Mungu, ngapvo waharaya utowa yinu yambwao zaka. Bahi Abu Bakri hapanga jeshi lende lawane nao hata mpaka watowe ye zaka. Umar zimshangaza. Hamba, كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، فمن قالها فقد عصم مني ماله، نعم، فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. Yaani, Umar zimshangaza ukaya Abu Bakri leo ngondo yawane na wandru watso utowe zaka na wapare le shahada, waamini Mnyezi Mungu, wandjie harumwa Usilamu. Zinu zimshangaza Umar. Pvahe ola Abu Bakri hamba, wallahi, ha zilapvo za Mungu, لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة. Ye mndru djo farikisha baina he swala ne zaka, ngamdjo mrahitso. Hauka zontsi pia zo nguzo zaho Usilamu. فإن الزكاة حق المال, hauka zaka yo haki ya mali. والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلهم على منعه. Thumma hamba le kalima ilo ya ukaya be ishe nkaro wakado itekeleza Mtrume, wainika Mtrume ya zaka, bahi ngebidi wanike yo, na wo kodja itowa ngamdjo wana nao hata mpaka waredjei. Abu Bakri hamba le kalima lahahe kulu djulhaniha, hamba, أينقص الدين وأنا حي؟ Ye dini ngepvunguzao, ye dini ngepvunguzao na mi ngamina muo? Idhan Abu Bakri kadjakubali. Kadjakubali ya ukaya wapare le shahada ba. Hamba ngandzao watowe zaka, ngandzao wadunge eza dunga yapvo zontsi pia. Umar hamba kafa wallahi, ha zilapvo za Mungu, ما هو إلا أن رأيت الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال. Hamba bahi tsiono Mnyezi Mungu hamthibitisha Abu Bakri ya ukaya wane no wandru wanu, فعرفت أنه الحق. Tselewa ndro ya ukaya yende haki. Rikandza riwaswili ndahu harumwa hadithi inu. Rikandza riwaswili umuhimu yahe la ilaha illa Allah, na ukaya ye haki watukufu tsi mpaka ikane wandru wontsi pia. Anyi pvanu, Ye haki tsi mpaka wandru wontsi pia watsudjuha waishemeleze ukaya nde haki. Ngedjo mkinishiha wadaza. Ngedjo mkinishiha wake kwapvenushiwa. Ngedjo mkinishiha wadiwaze izo zontsi pia zo udjo uparihaniha. E maswahaba wakaya pvo. Umar wo mndru yakana fahamu ndjema, yakana ilmu, wadzima na izo, kadjashindo diriki o muhimu ya ukaya leo, o wandru wanu waziye zaka ngebidi wandru wawane jihadi hata watowe zaka zahao. Kadjashindo diriki izo. Apvo leo watukufu, eka ye haki kaitsu hambwa, eka mafundi wadaza kwatsu wambe haki, yo tsi fasiri ya ukaya pvo kapvatsi haki, hau ze ndrongoo izo zo tsi haki. Eka ye haki leo ngambwao ni mndru mdzima, hau wandru waili, hau washashi, yo tsi fasiri ya ukaya kaina nusuriha. Eka ye haki leo ngiyo na mndru mdzima na waili, yo nde namna tsena ye dawa yotsoandisa ha mndru mdzima. Idhan, ndo ukaya si ngaramini ukaya Mnyezi Mungu ngudjo nusuru, haina mndru djo mnusuru. Na Abu Bakri radhiyallahu anhu, hamba ukaya ye dini kaina udjo pvunguza na mi ngamina muo. Opvo nge pvatsu ngarambao ukaya, ye dini kaina udjo uteziwa na si ngasina muo. Ye dini kaina udjo urendwa ntsabuho na si ngasina muo. Ye dini kaina udjo urendwa business na si ngasina muo. Kalla, tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo, kana udjo kana muo ze ndrongoo izo rezione ze rendeha. La ilaha illallah. Ele kalima linu, ngodjo hundana nele shifaa la Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Haukaya Abi Huraira, hauzisa Mtrume ukaya, ye mndru wa bora, ye mndru yanalifu saada, yadjo uhundrana nele shifaa lahaho bo Mtrume ndo. Abi Huraira, mndru yakana jitihadi, yakana upesi wa huzisa, radhiyallahu anhu. Ba hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakati yamuzise suala inu, hamba ukaya, "Ya Rasulallah, man as'adu nnas bishafa'atika yawm al-qiyama?" Ye mndru wa bora, wa unalifu saada, yalo ne bahati ya uhundrana nele shifaa lahaho ndo. Ili ridjuwe ele shifaa linu, ye mndru ikaya ungena bahati ya undjia hamwa le shifaa la Mtrume. Haukaya leo, embe za amali zahatru zende mevu. Sontsi pia ngarutadjao le shifaa lahahe alayhi swalatu wassalam. Yarongole hosoni mwa Mnyezi Mungu. Haukaya yeye Mtrume alayhi swalatu wassalam, ye nde wa mwando udjo utrende harumwa milango ya mbepvoni. Eka harumwa mlango, ye nde ika ngudjo uzisa ukaya ndo ya harumwa mlango. Pvahe ngudjo amba Muhammad, pvahe ngudjo amba karibu, ba tsambiwa nihubuliye, tsambiwa ukaya we nde mndru wa mwando ndjo hubuliya, hau tsambiwa nihukaribisa ya ukaya we nde mndru wa mwando udjo ndjia harumwa ze mbepvo. Idhan, harumwa ze taabu zaho bangweni kiyama, harumwa djifiri latsuliha, harumwa wandru wazingamanyiha, harumwa wandru wasongeha, hata kafiri yadjo hamba, "Ya Rabbi, arihni walau ila nnar." Bo Mnyezi Mungu nivumze beshe ndjo henda mndroni, ha namna wandru wasimbuha, bahi kapvatsi mndru wa usubuti ya urongowe, illa sayyidi wa habibi, Rasulullahi swallallahu alayhi wa sallam, itso nde bwana wahangu, mwandziwa wahangu Mtrume alayhi afdalu salat wa azka taslim, ye nde mndru udjo ka usubuti, yadje yasijidi, thumma Mnyezi Mungu yamnike fursa ya humvumbuwa ndro, na humhimidiya, baada yapvo yambe, "Sal tu'ta", uzisa ba ngodjo nikiwa, "washfa tushaffa", ushifau wandzao ngodjo shafailwa. Idhan, eka leo, mndru kadja dunga mwendo wa Mtrume, hadja handjia harumwa bida, handjia harumwa mwendo ikao tsi ndo wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, namnadje Mtrume yadjo ka uhurambua? Ye nde mana kweli oze darsa zinu zahe tauhid, na honesa omwendo wa Mtrume alayhi swalatu wassalam, na hwepvusa wandru ze bida, na hwepvusa wandru ze ndrabo, na hwepvusa wandru wa utswayi, ne ze ndrongoo ikayao ma anzala Allahu biha min sultan. Izo ndrongoo zilo muhimu sisi kama Isilamu, ya ikhwani, wananya watukufu, ya akhawati, ye wanashe hangu watukufu, namdirike makalima nimwambiyaoni yanu. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, haonesa ukaya, ngapvo wandru, ngudjo waona, usiku wa kiyama, ngudjo warambua, pvao ngwadjo humrambua, ya uka wandru waho ummatu Muhammad. Walakini wandru wo ngwadjo sindihwa. Mtrume ngudjo amba, "Umma wahangu," ngudjo shemeza umma wahangu. Walakini Mtrume ngudjo amba waka hindri, wabadili ye dini yahaho, wabadili wo mwendo wahaho, kwadjadunga ye suna yahaho. He namna iyo ngwadjo utrusiwa warwa hule na Mtrume alayhi swalatu wassalam. Wakati Abi Huraira yauzisa ye mndru wa bora yadjo ka hundrana nele shifa la Mtrume alayhi swalatu wassalam, Hamba من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه، خالصا من قبل نفسه. Nde mndru yamba la ilaha illa Allah, la roha harumwa moyo wahahe. Ele kalima linu la la ilaha illa Allah watukufu, ngilo na partie mbili. Ngapvo la ilaha, ngapvo illa Allah. Nele kalima yilo utsilo ne djangu, holamba harumwa ulime. Ele kalima linu mwanama mtukufu, holamba nawe ngokiriyo, ukaya harumwa ezambudiwao pia, harumwa wandru hunu wadjikazao, harumwa ezindru hunu zitakdisiwao na unikwa urahatifu na ikhlasi na kadha, zontsi pia kazitsina plasi, harumwa ye plasi ya Mwenyezi Mungu tabaraka taala, harumwa wo udzima wa Mwenyezi Mungu ya ukaya yeye yastahiki yanikiwa ibada. Ele kalima linu holamba, ngebidi ulambe mwanama mtukufu, nilo ngalirohao harumwa le djaufu la moyo laho. Utsilambe na moyo wa ghafiliha. Utsilambe na wengo kausema tsohula na hata kutsujua ngufanyoje. Idjo mkinishiha kweli, kaya, pvo wadjuho pvo tasi, ngwambo la ilaha illallah kado djana, hau zindjira hana yapvo, na iyo kheri kabisa, walakin, ye hulamba ha ikhlas, ye hulamba ha utsahe radhi ya Mwenyezi Mungu, ye hulamba ha utulivu, ye hulamba na wengo ukiriyo, ele kalima linu, ye valeur yahalo, ne place yahalo, no utukufu wahalo. Ele kalima linu ngelo na partie mbili. Ngapvo la ilaha, ikao la ilaha, iyo hambwa nafyu. Yani nafyu li jamiu al-aliha. Nguharayo ka kapvatsi hata zastahiki zambudiwa hunu. Kapvatsi hata waungu hunu harumwa ye shipvandre sha ntsi. Walakin eka hambe he namna iyo, apvo ze ndrongoo raha kazidjakamiliha, hata mpaka udjane partie ya pvili wambe illa Allahu. Itso Allahu haeshe. Haukaya zambudiwao zo zindji. Randzi ndo usiku iyo hata idjo hundra leo zambudiwao zo zindji. إذن الركن الأول النفي في قوله لا إله، فهذا نفي لجميع الآلهة، iyo nge harayao ezambudiwao zontsi pia. Ye nguzo ya pvili, al-ithbat, ngandzo uthibitishe ukaya illa Allahu, ya ukaya yastahiki yambudiwa Allahu, he namna iyo katika ya ulomba kaya kapvatsi hata yastahiki yambudiwa, itso Allahu, apvo pvahanu ndo le kalima la nyongoha lilo djema. Ngamdjo mwambiani hadith. Ikao hadith iyo ngionesao ye daraja hele kalima linu. Ili le watukufu, ele kalima linu hena wakati rilambao, reka ngolambo tasi, reka ngolambo djioni, udjuwe ya ukaya ngwambo kalima ikayao eka ze mbingu ne ze pvandre za ntsi zitiwa harumwa upatu, e la ilaha illa Allah nge harumwa upatu, e la ilaha illa Allah itsudjo shimia ho djumwa eze mbingu ne ze pvandre za ntsi. Hadithi ya Abi Abdurrahmani Al-Hubali قال: سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، hamba: يصاح برجل من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ngudjorenga mndru harumwa ummatu Muhammad, hahwenda harumwa ele tengwe lahe wandru walo bangweni kiyama, hahwenda yahisabulwa na wandru ngwaonao zila zontsi pia. Ngodjo parwa bo mwanama, ele dzina lahaho ngalidjo parwa, أين فلان ابن فلان، ye fulani mwana fulani ngenda. Ngodjo angalia upande mhono mume, angalia upande mhono mshe, ngodjo rambua kaya ye uparwa ndawe, ngodjo hundra malaika wasa uhimilia, yenga mwandza uhendre ni bo malaika, ntso udjibu mparo wa Mnyezi Mungu, harumwa ele bangwe la kiyama. No wandru wontsi pia ngwao pvala. Na wewe hundjilwa ni uhara. Na wewe ngorindindro, eba ngamwendo nambiwa hindri hosoni mwe mfumi wangu. Eba ngamwendo nambiwa hindri hosoni mwe mfumi wangu, eba pvanu eza djiri hindri. He namna iyo ngapvo mndru ikayao ngudjo parwa ili yende yahukumlwa. Ikayao leo, o wandru ngwadjo ko hukumlwa, harumwa ele bangwe la kiyama, na wandru ngwao yapvo ngwashuhudiyao. Yo nde mana ko, eze mbi za mndru, mndru yazidziha ngadjo ko upvenuha mndru yaparwa na aibu. Mndru yadjulihaniha uka pvala haka mnafiki na ndrabo. Yadjulihaniha ke ula upvatsi ndo wo yaudziha, amma pvala kadjakana ukweli harumwa zile ikayao ndo yakahamba, hau yakaufanya. Idhan mndru woyi ngudjo hudja hosoni mwa le tengwe lo bangweni kiyama. فينشر له 99 سجلا. ngudjo tolewa nkade 99, harumwa ze nkade zandziwa ze amali zahahe. كل سجل مد البصر ثم يقال له: أتنكر من هذا شيء؟ Engu harayo harumwa zinu ikao ndo wandzishiwa harumwa eze nkade zahaho zinu. فيقول: لا يا رب. Pvahe ngudjo amba ukaya ntsu haraya bo mfaume. Nkade 99 zontsi piya zidjaya madhambi. Nkade 99 kapvatsi hata unkade udzima ulo na kheri. Harumwa ze nkade izo kapvatsi mba pvahanu pvwatiwa kheri, ike nga pvahanu pvwalo shari piya zitsodjaya shari. Oliho nde madhambi yahahe mbali na mbali, yayafanya harumwa she pvanu sha ntsi. Ya Allah, ngwena risitiri. Hena mna iyo Mnyezi Mungu amba ukaya, yengu harayo zinu, pvahe ngudjo amba ukaya, لا يا رب, ntsu haraya. فيقول لك عذر أو حسنة, yenga una udhuri ya zinu zandzihwa pvanu, hau ngawe na ndjema, udjoka hudja uyilipvisa usiku wa leo unu. Yenga una ndjema udjoka hudja uyitowa usiku wa leo unu uvuke ne zembi 99 ikao ndo zandzihwa pvanu, pvahe ngudjo amba ukaya, لا يا ربي, bo mfaume wahangu, ntsina ndjema, إن لك عندنا, ntsina ndjema, wala ntsina udhuri tsuka uyo ntsi piya. فيقول, sha ngudjo ambiwa ukaya, بلى, tsi nde namna iyo. إن لك عندنا حسنات, wewe ngawe na ndjema na sisi, ramba karina udhulumu mndru itsuka uyo ntsi piya. فيخرج له بطاقة, ngudjo tolewa bitwaka. Na bitwaka iyo ngadjo hamba he lugha ya hwelewa yo hama carte. Yaani ngudjo tolewa unkade, ikayao فيها, harumwa unkade wo wandzihwa, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. فيقول, ola mndru ngudjo amba ukaya, يا ربي, bo mfaume wahangu, ما هذه البطاقة, ye unkade unu ngona mana hindri, ما هذه السجلات, neze nkade 99 zadjaya madhambi. Ye unkade unu ngona faida hindri, unkade udzima, na nkade 99 zadjaya madhambi. فيقول, ngudjo ambiwa ukaya, إنك لا تظلم, pvanu leo kuna kaudhulumiwa. Ngawe na unkade ulo na ndjema, apvo lazima riutowe unkade ulo na ndjema. Izo kweli, eze nkade zilo ne zembi ngizo zindji hakuu ha daraja ya ushangaza, zo tsi za ulindzanyisiwa hata, ha ukaya 99 na ndzima, ye ho ndahu na ndahu, yo بين السماوات والأرض, idhani mwanadamu wo ngudjo ndjilwa ni harara na uhara kabisa, ya ukaya ye unu ngona mana hindri, hau ngamdjo ka unufanishiha na hindri, harumwa unkade udzima, na mimi ngamina nkade 99 ikayao zidjaya madhambi. Idhani mwanadamu iha saha tsindza twama ya zule za kweli, na ikatsona bahati ya uka hata unkade ula ngudjo ka humsove, katsona hata namna ya uvuka, na ye ngutsungo ulinde malaika ya adhabu yadje ya mzorosa, ya mbaliye, ya mzorubu, ya namvuza mwa mra jahannam. Bahi harumwa ze hali zinu, ngudjo tolwa unkade ula wandzihwa, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Thumma ezembi zahahe ngazidjo tiwa harumwa upatu, baanda yapvo unkade ula utiwa harumwa upatu, وثقلت البطاقة. Bahi wo unkade wandzihwa أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, ngodjo ushimiya usihe, ho djumwa yeze nkade zila 99, ha uka le kalima la لا إله إلا الله, eka ngilo pvahanu, kapvatsi kalima la saya likayao lo shinda lidungana nilo, idhan apvo o unkade unu, ngodjo ushimiya ho djumwa ezembi zahahe, Mnyezi Mungu yamsamihi yamtrie mbepvoni. Idhan, ye hadisi inu ngerinikao ye daraja hele kalima linu. Ye hadisi inu ngerinikao ye daraja ya hele kalima linu. Ikao le kalima linu watukufu, lo djangu, ho mdru lamba harumwa ulime. Walakin ho ukweli, ele kalima linu ngalihutadjiyao, mdru yahime harumwa fasiri yahalo. Ngandzao mdru yahime harumwa fasiri yahalo. Mdru yalidjuwe maana yahalo. Ye fasiri ya لا إله إلا الله hindri, kapvatsi mdru yastahiki yabudiwa itso Allahu, na le kalima ngilo na parti mbili, ngapvo nafyu, ngapvo ithbat, idhan nguharayo ezabidi, ezabudiwa zontsi pia ukaya izo tsi zastahiki, ya ukaya yastahiki yabudiwa Allahu tabaraka wa taala, ele kalima linu eka liruha harumwa ulime wahaho, ngebidi shefuba shahaho shihisi, ezingo zahaho zirindrindre, ya uka ngomfumbuo Allahu dhul jalali wal ikram, ya ukaya yeye nde yastahiki yaabudiwa. Eka mdjaona watukufu, Ya ukaya leo, ngapvo wandru wandjiyao harumwa Usilamu, hata harumwa ze ntsihu zinu, no wakati wambao la ilaha illallah, na mndru nguono matsozi ya washindi, na mna dje matsozi yatsudjo washinda, na wamba le kalima ndjema, la utsongeza ri wakubali ka wananyasi, wamba le kalima ndjema, ikayao hena mndru yalamba ha ukweli, ye mndru wambe pvoni, na wewe harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu haramba uka hindri, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويضل الله الظالمين، في الحياة الدنيا، نعم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Mnyezi Mungu yuthibitisha wandru ikao ndo muamini ile kalima ndjema la hamba la ilaha illallah hunu duniani. Wavuke, wende ho djumwilo, wahime harumwa ile kalima linu ho kweli, thumma Mnyezi Mungu yuwathibitisha tsena ho kaburini wadjibwe masuala. La ilaha illa Allah. Ele kalima linu ngilo na nguzo. Ele kalima linu ngilo na nguzo watukufu. La ilaha illa Allah, hadhi al-kalima ngilo na nguzo mbili muhimu rizonesa. Nde an-nafyi wal-ithbat. Thumma baanda yapvo, ele kalima linu, watukufu, ndo udjo kaya ngapvo wandru wendji ikayao leo waabudiya Mnyezi Mungu, walakin ele kalima linu kwadjalinika ye valeur yahalo. Mnyezi Mungu rambia ukaya, ما قدروا الله حق قدره. Kwadjanika Mnyezi Mungu ye place yahahe. Kwadjanika Mnyezi Mungu ye place yahahe. Ngapvo mndru yanambia hadithi nyumeni pvanu watukufu. Ikawe hadithi iyo, mwenye mwe hadithi za mastaajabu. Mwenye mwe ze hadithi zonesa ukaya wanadamu kwatsina roho. Na pvo wandru wambao la ilaha illa Allah. Hanambia ukaya ngapvo mndru yakena na mndru mdzadze harumwa twabiya mbi, harumwa zina. E mndru mdzadze woyi handjilwa ni masera. Handjilwa ni masera. Handjilwa ni mashetwani. Na si ngarudjo ukaya eka mndru handjilwa ni mashetwani, eno ngweko shinda iwana, ne ze tabu izo no wade uwo, nde Qur'an. Haka nde nayi harumwa twabiya mbi. Thumma mndru mdzadze ola handjilwa ni masera. Pvahe ola hasubuti, hamsomeya ye Qur'an. Hamsomeya ye Qur'an, ili ye mdzadze ola yadjo pvona, yadjo utekeleza ye haja yahahe. La ilaha illa Allah. He daraja iyo, yo nde daraja ya roho, harumwa maisilamu wasili, harumwa fujari na urenda naye. Idhan watukufu, ele kalima linu ngaduhundra ukaya, ilo ngalithibitishao, ho abuda Mnyezi Mungu Jalla Jalalu. Na ukaya leo, wandru wanu makafiri, wamba ukaya, واتخذوا من دون الله آلهة. Warenge zindru itso Mnyezi Mungu, wamba izo ndizo waziabudiyao, ليكونوا لهم عزا. Hari ye zindru izo, ngazidjo wanika utukufu. Ngazidjo wanusuru, ziwanike utukufu, ziwanike place nkuu. كلا, tsi nde namna iyo. سيكفرون بعبادتهم. Ye zindru izo ye ntsihu ya kiyama ngazidjo haraya, ya ibada ikayao ndo zaka habudiwa, ويكونون عليهم ضدا. Nizo ngazidjo ka contre yahawo, kazina ukubali ya ukaya wakubali waabudiwa, nizo ngazidjo haraya ya ibada ikayao ndo waka ufanyia ye zindru zinu. Mnyezi Mungu harambia ukaya, أجعل الآلهة إلها واحدا. E pvanu wadjaaliya, harumwa Qur'an, أجعل الآلهة إلها واحدا, na inu kalima lahima mushrikin. Ele kalima linu lahima mushrikina, wamba ukaya, أجعل الآلهة إلها واحدا. E pvanu wangu piya, watso warenda Mnyezi Mungu mdzima, أي أجعل المعبودات معبودا واحدا, wadjaaliya ye waabudiwa mdzima bahi. Na inu dalilu ya ukaya wandru wanu waka ukusudiya ye ibada ya waabuda Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na iyo ngonesa ukaya ولا إله غيره, kapvatsi mfaume itsonda ye nde yastahiki yaabudiwa haeshe, na honesa ukaya ibada iyo yahahe haeshe. Eze shurut za la ilaha illa Allah, ngapvo handani العلم. Ikayao eka ramba العلم المراد منها نفيا وإثباتا، علما منافيا للجهل. Ilmu, eka ramba ilmu wo udjizi watukufu, ikayao udjizi, ikayao ngodjo uka hule na ujinga. Mnyezi Mungu waye nde arambia uka, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Djuwa ukaya kapvatsi mndru yastahiki yaabudiwa itso Allah. Idhan, apvo ye ilmu iyo hodjuwa Mnyezi Mungu, ngodjo uka humdjuwadje? Yumkinishiha leo mndru husoka ngodjuwa Mnyezi Mungu hamba ukaya mi humwishiya. Iyo tsi nde daraja yastahiki Muislamu. Muislamu yeka ndo amba mi huishiya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngarimdjuwao heze aya zahahe, heze muujiza zahahe. Hapvo ikayao leo, yende yarandihe za mbingu, yende haleshe pvane shantsi, yende mndru ikayao ngwenyese mvua, yende mndru ikayao ele kalima lahe ndo tsamba kaza ngwena zirendehe, zirendeha. Mnyezi Mungu si humdjuwa, heze muujiza izo, heze dalili zonesa ukaya Mnyezi Mungu ngaye tabaraka wa taala. Idhan, ye ilmu yinu ngehonesa Mnyezi Mungu, ya uka Mnyezi Mungu uwo yekafanyisiwa na mba hindru. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Ngena zo swifa zahahe zakamiliha. Ikao leo sisi, ngarumwabudu Mnyezi Mungu, ha humthibitisha izo ikayao yeye hajiswifu, ha humthibitisha uka yeye hajiswifu na swifa fulani, pvatsina ufanya takyif, pvatsina ufasiri, hau ubadili enamna yaheze swifa zahahe, tabaraka wa taala. Wakati Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yarambiya ukaya ye usiha haina masihu harumwa wingu wa dunia. Mnyezi Mungu yarambiya ukaya ye usiha harumwa wingu wa dunia. Sisi, ezirilazimu ndo kari amini uka Mnyezi Mungu ye usiha harumwa wingu wa dunia. Taban, eze mbingu zontsi piya harumwa ye kursiyu, yisiyoka hama mna nyantsu. Eze mbingu zontsi piya harumwa kursiyu. Ha? Ye kursiyu harumwa ye arshi, yisiyoka hama mna nyantsu. Walakin sisi leo, ngari amini uka Mnyezi Mungu ye usiha harumwa wingu wa dunia, enamna ikayao ndo yarambiya. Yathibiti uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya Mnyezi Mungu haina masihu ye usiha. Ye usiha dje izo kazidjarihusu? Iyo tsi suala ya huzisa. Wakati Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yamba ukaya الرحمن على العرش استوى, Mnyezi Mungu nge harumwa ye arshi yahahe hatulilia, pvwadja mndru ha imamu, amfikiri ola Imamu Malik, yadja muzisa ukaya namnadje, namnadje hatulilia. Yaani ngwandzo yauzise, yafanye iftisaru na fasiri harumwa le kalima linu الرحمن على العرش استوى. Pvahe Imamu Malik hamwambia ukaya, الاستواء معلوم, utulilia yono wedjulihani hawo. والكيفية مجهول, ne namna yaho mtulilio yono weka ukapvatsi mndru widjuo. والسؤال عنها بدعة, na huzise suala iyo, uwo uzushi, apvo hamba nuwo ikayao kazidjambwa ni Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wala kazidjambwa ni maswahaba, ya uka udo uzise namna Mnyezi Mungu yatulilia. Haukaya Ibnu Abbas hafasiri ya ukaya, الكرسي موضع قدم الرب, yapvo ndo pvahanu pvalo emindru ya mfaume tabaraka wa taala. Mfaume ikayao, eka harongowa, ye malaika, wo uremwa ni ndrindrinda, wo udanguho pvontsi, wo uvubama, bahi ye yatrende yalamuha, yahamba ukaya, ماذا قال ربنا, ye mfaume watru hamba hindri, ye mfaume watru hamba hindri. Ya Allah. Ye mfaume uwo, ذو الجلال والإكرام. Mfaume waheze swifa zakamiliha. Ndo subuti remteza. Ndo subuti ramba izo randzao. Ndo subuti refanya izo randzao. Epvanu ngaridjuo Mnyezi Mungu. Epvanu ngaridjuo Mnyezi Mungu. Ye Mnyezi Mungu ikaya nguono eze ye nyantsu, yendao harumwa ye ntsi dawe, harumwa ye masihu yahidza, harumwa ye masihu yahidza ya mvua, Mnyezi Mungu nguono ye nyantsu iyo yendao harumwa ye ntsi dawe iyo. Wo ndo ye namna wo ushizi wahahe, yo nde namna ho uoni wahahe. Sisi ka wanadamu, mndru atsoshindwa uona elo karibu, mndru atsoshindwa uona mahalani hule, reko uone bahari ilo na mabala hisi za bala, na bala raha kedjanda. Idhan Mnyezi Mungu tabaraka wa taala uono haina mba hindru yontsi piya. Jalla jalaluhu. Idhan Mnyezi Mungu ngebidi rimdjuwe. Rimdjuwe heze aya zahahe. Rimdjuwe heza trende ikayao ndo yangamiza wandru marenda nayi. Rike wahara na humuasi tabaraka wa taala. Yo nde ilmu ya mwando yabidi rende mbiyo ridjuwe. Ndo karidjuwe Mnyezi Mungu, ye Mnyezi Mungu wendo. Na mimi ngarimwambioni ukaya, emana wandru leo wafanya ubetizi harumwa ye dini ya Mnyezi Mungu. Wamba undrabo harumwa ye dini ya Mnyezi Mungu. Warenge ye dini wado ihuza. Hauka wo kwatsudjuwa Mnyezi Mungu. Kwatsudjuwa Mnyezi Mungu, naam. Kwatsudjuwa Mnyezi Mungu. Hau shetwani hawatiya harumwa ye mbondzi ya kadawe yahahe. ما قدروا الله حق قدره. Kwadjanika Mnyezi Mungu ye place yahahe. Kwadjanika Mnyezi Mungu ye valeur yahahe. Kwadjanika Mnyezi Mungu utukufu wahahe. Tabaraka wa taala. E sharti ya pvili, al-yaqin. Ngandzo ukane yaqini, ikao yaqini iyo ngendo kinyume na shaka. Ketsubidi ukane shaka ya hezi liyo harumwa akhira. Ketsubidi ukane shaka ya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Ketsubidi shetwani yadje hambie ukaya pvanu Mnyezi Mungu. Hambwa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu pvanu wo, Mnyezi Mungu. Eke masuala yao yandisuhudjiliya uka Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu. Hata shetwani ngudjo enda hata yahambie ukaya pvanu yamba Mnyezi Mungu wondo. Bahi mdru amba, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Utawe ze nanga izo, utawe mahala niho, baya utsi masuala yastahiki yandjiye harumwa nkili yaha. Eka le watukufu, ola dhwamana wahe l'église, ikayao hariye usamiho wandru madhambi. Hariye usamiho wandru madhambi. Kamdru hafanya dhambi, mdru ende usoni mwahe, pvanu tsifanya kadha, pvanu tsiheza, halafu hamsamihe madhambi. Pvwaka mdru hauzisa ukaya, ehe, ye ola uko usamihe wandru madhambi, ye uko humsamihe ya hendo, kwa ye tsi nde Mnyezi Mungu. Yaani, wo ngo hantsi ukaya Isa ye nde Mungu, hau wangu ngo wararu, sha ngo ola tsi Mungu, ola dhwamana wahe l'église. Wamnika pouvoir na daraja hata hawaswili daraja, hariye usamihe wandru madhambi. Halafu waka mdru hauzisa ukaya, ehe, eka ye usamihe madhambi, ye wo msamihe ya hendo. Halafu hambiwa ukaya yo tsi suala yastahiki uyuzisa. Bahi eka leo ye mwanadamu, ikayao, wo mwanadamu mbungufu, ikao ngwendo mshanani, ikao ngulomba hindru, ikao ngusiuho, ikao nguremwa ni ntsindzi, ikao ngushindiho, ikao ngulemeo, emba mwanadamu mnyi bungufu iyo, yabale nadjisi harumwa ze mbavu, ne mare harumwa ehanu, ne mafirida ho mbuwani, ye mwanadamu wo udjikazo yalomba ana, na yeye katsumiliki maungo itsoka uyontsi piya hamwe na fusamu yahahe, na ye kahabirwa ni usiku kadjenda sho, hatsodjo shemeza yende ha docteur ka, zango katsi nyangu pvanu. Bahi ye mwanadamu wo ikayao hanikwe pouvoir ya ukaya ye ndo usamihi wandru. Leo, e swala yuzisiwa kahe, yeye pvo yasamihi wandru, yeye umsamihe ya hahendo, yamba ka yo tsi swala yastahiki uzisiwa, bahi kodjo hamba leo ye mfaume wahatru, Dhul Jalal wal Ikram, ya ukanga masuala ko sisi kana udjori ya uzisi. Wandru wasome philo, wakati wo djitweza nkili. Wandru wasome philo wakati wo djitweza nkili, emana sisi ka Waislamu, kana udjuwa ribaliye ze fikira zahe makufari hudja harumwa e dini yahatru. Yo nde mana ko harumwa ze daula za kiislamu ye philo husomesiwa, wa utsunguwa ye mafilozofi ikayao kwadja roha kabisa harumwa ye haki. Ama mafilozofi ikayao ngwa harao Mnyezi Mungu na honesa makalima ya lagha, izo zo kazisomesiwa abadan harumwa ze daula za kiislamu. Haukaya yo makalima mayi ya ulatso wakati. Hauka pvanga pvo wandru watukufu warume ankili, watrendeze za ankili zahao, ya ukaya hari Mnyezi Mungu mndru ngudjo mdjuwa he ankili. Ngapvano beheliyo, wano kuparo ahlu kalam. Watrendeze za ankili, ya ukaya hari Mnyezi Mungu mndru ngudjo mdjuwa he ankili. Yaani ankili yahaho ikentsi? La. Ye wendo udjo kudjuwa Mnyezi Mungu he ankili yahaho. Tsi nde namna iyo. Bali Mnyezi Mungu ngadjo humdjuwa e namna ikayao ndo yadjiswifu, haizo ikayao ndo yadjiswifu, ngadjo humdjuwa haizo ikayao ndo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yarivumbuliyaye. Ama sisi, esi si ndawa, ngatuko shina diriki hindri. Emba zankili zahatru, zo nde mevu ya ukarishini diriki Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. E shartu ya pvili al-yaqin, ngandzo ukane yaqini, ikayao yaqini iyo ngandzo ike kinyume na shaka. Na harumwa ye fiqhi rihana qaida, ikao yo hamba al-yaqin la yazulu bishak. Yaqini yo kaido roha ha shaka. Eka wewe leo ngauna yaqini ya ndrongoo za kheri uzifanyao, mathalan, apvaha ngauna yaqini ya uka hutawaza. Yo, apvada mwe fiqhi, yo ngubu, eka ngauna yaqini ya uka hutawaza, bahi kaina humkinishiha leo, shetwani yadje hutre wasiwasi uka pvala udhu waho umenyeha. Hata mpaka uke sûr ya uka udhu waho umenyeha, waishe leo wakati udhu waho wamenyeha. Ama hukaya ngoswali huishiya hama pvaro hamna mba hindru dingoni, la, endelea ne swala yaho. Hata mpaka uishiye pvushe, hau uishiye sauti ya uka kweli udhu waho umenyeha. Hauka Ibilisa hadjudjuwa undjiya pvwa ndo utriya wasiwasi, no hutriya balbala ili yamenye ibada yahaho. Idhan he namna iyo ketsubidi ukane shaka. Apvo leo wandru waheze wasiwasi na mbauhe, ho ndo redjeza wo udhu, no ndo redjeza ye Fatiha, ba ngandzao ukane yaqini ya hezo ufanyao, ikao yaqini iyo, Mnyezi Mungu haramba ukaya, إنما المؤمنون, hakika wandru waamini Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, wasadikisha mtrume, walo ne daraja yinu ya iman, الذين آمنوا, ndo wandru ikao ndo waamini. Angalia, eze taakidi ziparanihao harumwa ye aya yinu. Mnyezi Mungu havumbua uka woma mu'minun, hadisi na hamba uka الذين آمنوا, ndo wandru ikao ndo waamini. الذين آمنوا بالله ورسوله, ndo wandru ikao ndo waamini Mnyezi Mungu na mtrume, ثم لم يرتابوا, kisha yapvo kwadjatiya shaka. ثم لم يرتابوا, kwadjatiya shaka harumwa ila imani yahao, وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم, wawaneshe jihadi harumwa ye ndziya ya Mnyezi Mungu heze mali zahao, neze nafsi zahao. Mnyezi Mungu hamba ukaya, وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون, wanu nde mabasibuzi. Wanu ndo wandru wa kweli. Naam. Ye leo wewe ngodjihontsi ya ukaya ngawe na imani, ngoamini Mnyezi Mungu. Ngoamini zilio hosoni mwa Mnyezi Mungu. Daraja ukaya eka she jihadi shido hudja, hudjo kubali ushiwane. Ye hudjo ka tayari ufe hasibabu ya Mnyezi Mungu. Ye hudjo ka tayari ufe hasibabu ya dini. Ye leo ngawe daraja iyo hauraha. Ye ngawe mhara na idjoka uono wakati udjoka ulawa. Na Mnyezi Mungu, na Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia ukaya, ye mndru yafa shahidi, randzi ndo wakati ele tone la damu la mwando lisiha ngutsungo samihilwa. Na yenge na ushifa wa wandru zahe. Idhan, ye wewe ngoamini ze ndrongoo izo zontsi pia zilio hosoni mwa Mnyezi Mungu, namna ya ukaya udjinike Mnyezi Mungu ha ukweli, ya ukaya eka wadja ijihadi apvasa yinu hudjoroha ha ukweli, ushiwane uke tayari ufe, hau ngawe na shaka ya hezi liyo hosoni mwa Mnyezi Mungu, ya izo Mnyezi Mungu arandalia, apvo eka ngawe na shaka, apvo iyo ndrongoo ya khatwari kabisa, hau eka nga wandru ikao leo ngwawo na shaka, Mnyezi Mungu arambia ukaya, فهم في ريبهم يترددون, harumwa ye shaka yahawo ngwawo na taraddudi, wabaki harumwa ze shaka zahawo izo, na iyo swifa ya khatwari yahe mamunafiqin. Iyo swifa ya khatwari yahe mamunafiqin. Ye sharti ya raru, al-ikhlas. Ngandzo urahatsifu, na urahatsifu ndo kusudia ye ibada yinu Mnyezi Mungu hayeshe. Ndo kusudia ye ibada yinu ikayao leo, eka ramba al-ikhlas al-munafi lishirk. Ngandzo ye ikhlas yinu utowe shirki ubuhari. Ne shirki ngayo daraja mbili, ngapvo shirki nkuu, iyo nge utowa mu Usilamu, ngapvo shirki ntiti, ikao ilo dhambi kuu la khatwari, e mwinyi ilo kadjaroha mu Usilamu, sha hafanya dhambi kuu, eka Mnyezi Mungu ngwandzo ngudjo msamihi, eka katsuhandza ngudjo muadhibu. Hama nde mndru ikayao, harengeza ye swala yahahe, harengeza ye khushu yahahe, harengeza ye qiraa yahahe, ili wanadamu wamwangaliye. Ili wanadamu wamwangaliye. Eka hufanya he namna iyo apvo hundjie harumwa shirki, apvo ye amali iyo, iyo amali ikayao ikusudia mwanadamu, na wandru wawo entso kiyama ngwadjo hambwa ukaya, na mwende harumwa wala mwaka wafanyia ze ibada, mwangaliye eka ngamdjo hundra zilipvwa harumwa wandru wahanyu wala. Ikhlas, Mnyezi Mungu harambia ukaya, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Pvanu karidja amrishiwa itsodo hambuda Mnyezi Mungu, ha ukusudia ye ibada Mnyezi Mungu hayeshe. Eka ramba he namna iyo watukufu. Apvo kapvana udjamba ndrongoo yitsuka uyontsi pia, wambe ukaya pvanu ngapvo mndru wewe ushinda nifanye kadha, hau ngapvo mndru ushinda nifanye kadha, eze ndrongoo zahaho zinike Mnyezi Mungu. قل إن صلاتي, wambiye ukaya swala yahangu, ونسكي, no mtsindzo wahangu, ومماتي, no mkano mu wahangu. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي, no mkano mu wahangu, ومماتي, no mfo wahangu, لله رب العالمين. Ye milki yahazo Mnyezi Mungu, ye mwinyizo Mnyezi Mungu. Ye swala ya Mnyezi Mungu. Hokana muo, izo za Mnyezi Mungu. Hohufa, izo za Mnyezi Mungu. Hotsindza wo mnyama za Mnyezi Mungu. Sha utsitsindze hasibabu ya ukaya ye djini iyo nge mtaabishaoni. Ha? Ye djini iyo nge mtaabishaoni, halafu idja amba apvo nge bidi umtsindze mnyama, apvo nge bidi ufanye kadha. La, tsi nde namna iyo. Ala kulli hal. Iyo tsi nde daraja yahaho ya uka udo towa ye madjini yao, ba nga hutaabishao. Be ishe ya huwasulisha daraja ya hutaabisha ya hudjusemu ho kadha, walakin kuno udjo watwei. Kuno udjo watwei, utsindze hasibabu ndawo, ha ukaya apvo ngudjo ndjia harumwa shirki, na wowo muhimu hao ndo ukaya undjie mroni, opvo nge, eka wa hundjia harumwa shirki, umkinishiha, warudi tsena wahuwe ufe, apvo ufe kafir, apvo iwo khasarifu wenda mno. He namna iyo nge bidi uamini Mnyezi Mungu ya ukaya, be ishe ngamdjo ka hufa, sha tsina udjo nishirikishe Mnyezi Mungu na mba hindru. Leo nge mkinishihao, mndru nge taabani ya uwade, ya hema bwade mbali na mbali, mndru hapveza ze lapitali. E mafundi waparwa, wadja wasome ze dua, washompeleya, wasome, wafanye zo, fanye zontsi pia. Kapvatsi zibadili hao. Hata mwanadamu wola ye imani yahahe nge pvunguzao. La, ketsubidi imani yaho ipvunguze, ba ngawe mwade, ngebidi imani yaho yendjeze, ngebidi uzidi uamini ukaya we mtrwana wa Mnyezi Mungu, udjisalimishe uha Mnyezi Mungu, onese ukweli waho Mnyezi Mungu, onese uka wewe kutsina namna ya hwenda hundrwadji, ye mdzima ndaye hayeshe Allahu Dhul Jalali wal Ikram, ili Mnyezi Mungu yawone wo ukweli wahaho, ye kudjaona uka Mnyezi Mungu harambiya ukaya, أحسب الناس, epvanu wanadamu ngwadhwaniu, أن يتركوا أن يقولوا آمنا, warantsiwa wado amba waamini, وهم لا يفتنون, na pvanu kwatsu lauziwa. Yaani kwatsu fitinishiwa, wandjiya harumwa mbayi za ndrongoo za wafitinisha harumwa dini yahawo. Mnyezi Mungu hanambiya ukaya, ولقد فتنا الذين من قبلهم. Pvanu wandru waka kabla yahanyu, wandru wawo wafitinishiwa, wandjiya harumwa mafitina mendji. فليعلمن الله الذين صدقوا. Mnyezi Mungu hawafitinisha ili yadjuwe harumwawo owambao sibuzi, وليعلمن الكاذبين, Mnyezi Mungu yadjuwe tsena owambao ndrabo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam harumwa maswahaba wahahe, ho mwando wahe da'wa, wananya watukufu, wataabishiwa harumwa emabanda ya Makka. Wakaziwa zuma za mndru. Waremwa. Bibi Bilal hahorwa Makka ndrondrondro. Hanikwa watoto wamuwa wamtaabisha haudhiwa ha daraja. Bahi Khabbab bun al-Arat, radhiyallahu anhu, ngoneso eze mashahidi zinu, ya ukaya ritaabishiwa, riudhiwa, hata iwaswili daraja. Tsende husoma Mtrume, naye haka halala hamwe Al-Kaaba, hapvishiya burda, yaani hapvishiya nguo. Tsende ngamshitaki ha Mtrume, ya Rasulallah, ikutsuone ze hali zahatru namna ikao rilio. Rombele Mnyezi Mungu, ya Rasulallah. Wahe Mtrume hamba ukaya, pvanu wandru wamtrendeyani, wataabishiwa raha nanyi na wasubiriya. Pvanu wandru wamtrendeyani, wataabishiwa raha nanyi na wasubiriya. Mdzima harumwawo haka ukaziwa minshar. Haka ukaziwa msimanyo pvo hari pvwahe she hitswa. Baada yapvo yambiwa yaredjee harumwa dini yahahe. Thumma eka haraya, ye walisiwa mbayi mbili, upande we sahunu, upande we sahunu. Ya Allah, Mungu narisitiri. Mungu narisitiri. Se wandru lo Ulaya, raone ukaya pvanu, wandru wanu, eka katsafanya zo wandzao, wapvo karina uyenshi. Eka katsakubali zo wandzao, karina uyenshi. Eka katsaansi Mnyezi Mungu raka modéré, raka wandru hama ndawo, radunga izo wafanyao, hata mdru atsina mwe kasi maisilamu, apvo karina uyenshi. Wandru waritrendeya mndru haka ukaza msimanyo, neka nyaka ukubali orentsi dini yahahe. Idhan hena mna iyo leo, eka rudo fitinishiwa ha daraja ya uka mndru alauziwa harumwa dini yahahe, ba rudjo ka wandru hindri. Wanga harumwa Mnyezi Mungu arisikini yatsirilauze harumwa dini yahatru. Sha ndo ukaya ridjuwe ndo ukaya owandru waritrendeya wanu, wataabishiwa na hata pvasa inu, harumwa eze ntsi za kikafiri izo ngapvo wananyasi maisilamu, wataabishiwao. Wataabishiwao. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Na uko tsu warahitswa na wataabisha, itsonda pvo waamini Mnyezi Mungu mtukufu tabaraka wa taala, ndizo bahila walo maisilamu. Ngwatukiwao no usilamu. Na mwangalie wananyasi walo Burma. Na mwangalie wananyasi walo hunu Shini, harumwa ye iklimu yambwao, ledzina kalitsukira hudja, harumwa ye iklimu ikayao, nge karibu na hunu Kurdistan, ikayao wo maisilamu Shini harenge coloniser, nge djuma utaabisha maisilamu walo harumwa ele bavu ilo. Hawahondresa adhabu zinda mno. Na muhambwa Al-Uyghur. Wananyasi maisilamu walo harumwa ele bavu la Shini wahambwa Al-Uyghur. Ikao wananyasi maisilamu namna ikao ndo wataabishiwao. Wafungwa harumwa ze prison, harumwa pvandza la maha. Wazilwa ze activités za kidini zahao. Wazilwa ze ibada zahao. Wazilwa watsiswali namna ikao ndo lazimu. Angalia wananyasi wa Burma, enamna ikao ndo waulwawa, watolwa mdji, mndru yendao ho dahoni, hende harenge mndru mdzadze ho dahoni, husoma mbaba hahe na mdzadze hahe no wananya, hambe mwana mmahe ka lala daho naye, yalale de, hamlazimisha, ye mwana mme yalale de ne mwana mshe hahe, eka haraya, yamrenge yeye, yamrende izo yandzao, thumma baanda pvo yamrehitsa. Idhan, karishukura Mnyezi Mungu ho djumwa ye neema, ikao ndo riyenshiwo, kapvanga sa maraha, ngasa mwa kheri. Ngatrutimize ze shurutu izo ikayao leo, eze shurutu zinu watukufu. Zinde ze shurutu zahe la ilaha illallah, na siri vumbua ye shurutu ya nne ne ya tsanu, hauka shurutu ya nne as-sidq, al-munafi lil-kadhib, ngandzao mndru yakane usibuzi, ikao usibuzi uwo ngodjo enda hule na hama ndrabo. Na mimi ngamshangayo, harumwa wandru ikao warenge ze ndrongoo zinu, wazirende silaha ngwazirumiyao hena pvahanu pvontsi pia. Hata harumwa dini ya Mnyezi Mungu ngwatsao ndrabo na wawaswili harumwa pato la dunia. Idhan, leo uke una ukiri, uke we mndru wahakikisha, afwan, eze shurutu za la ilaha illa Allah, na wewe ngawe na ndrabo. Ngandzao ukane ukweli. Yo ukweli nda, ukweli ndo uka uamini zilio hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ukweli ndo ukaya wewe leo uke tayari, eka Mnyezi Mungu haupveshe ya baya, uke tayari wa uhimila Mnyezi Mungu wa humshukuriya. E shartu ya tsanu, al-mahabba, ndo mndru ufanya Mnyezi Mungu mahaba. Ndo upariha mahaba yahe le kalima linu ho ukweli wa lazimu. Hauka Mnyezi Mungu harambia ukaya, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Ngapvo wandru warenga zindru itso Mnyezi Mungu wazambudiyao, يحبونهم كحب الله, ngwazandzao ha mahaba na uzitukuza, hama nde namna yabidi watukuze Mnyezi Mungu, ha mahaba ikayao, yabidi yafanyiwa yo Mnyezi Mungu hayeshe. Ele wo kutsona ukaya ngapvo wanadamu, wawasuli daraja ya uvumiza wanadamu, place ya Mnyezi Mungu hayeshe. Badi ya pvo humwabudiya, eka wewe leo, Mnyezi Mungu haramba ukaya, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Warenge mafundi wahao, no wandru wa ibada wahao, ngwawaabudiyao ha mndru itso Mnyezi Mungu. E Mayahudi na Nasara, warenge mafundi wahao, no wandru wa ibada wahao, walo harumwa ze place za ibada, ngwawaabudiyao ha mndru itso Mnyezi Mungu. Namnaje, ndo ukaya haina wahamba, apvo ndizo, iyo nde dini. Izo watsohamba zo tsi dini. Hata izo ikao ngwaamini ukaya Mnyezi Mungu kadjazamba, sha madama wazifanya, apvo ngwadunga wo mwendo uwo. Madama wazamba, apvo ngwadunga wo mwendo wahe e mafundi wao ne maulama wahao. Idhan izo Mnyezi Mungu hazonesa uka zo khatwari kabisa, harumwa mndru ikaya ngotrendezo wandru wanu raha na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Eka mtsuona ukaya leo ngapvo wandru wasifu mndru hata wamnika place ya ungu. Eka mdjaishiya nyumeni pvanu uka ngapvo mndru yavumbuwa mndru wahe sirikali. Bese ola nde chef de cabinet mfikiri, hamvumbuwa ukaya, eka mndru hamvumbuwa ola, apvo mndru havumbuwa Mnyezi Mungu, eka mndru havumbuwa ye gouverneur, apvo mndru havumbuwa mtrume. Eka mdjaishiya makalima yao, uka ngapvo wanadamu leo, wasubutiu, ولا حول ولا قوة إلا بالله, wavumiza mwanadamu hata wamwaswilishe place ya Mungu. Idhan, eka leo, ye mndru ikayao, ye mwandzani waho, humfanya mahaba hata hutrendeze mahaba yahe hosoni mwa Mnyezi Mungu, apvo humwabudiya. Apvo humono uka wele wa kheri raha na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, he namna iyo ezindru zinu, wazitrendeza mahaba raha na Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Hamba, والذين آمنوا أشد حبا لله. No wandru waamini Mnyezi Mungu, bahi mahaba yahao na Mnyezi Mungu, yo mahaba ya kweli na usibuzi, raha no wandru wahe maswinamu, harumwa maswinamu yahao. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب. No wandru wadjidhulumu ze nafsi zahao, eka waone adhabu. أن القوة لله جميعا, ngwadjo hakikisha ukaya pvanu ze nvuu za Mnyezi Mungu hayeshe, وأن الله شديد العقاب, na hakika Mnyezi Mungu yena adhabu ndziro kabisa. E shartu ya sita harumwa ze shartu za la ilaha illallah, al-inqiyadu, ngandzao unyonge hindru. Na inqiyadu huwa al-istislamu, iho ndo udjisalimisha. Mnyezi Mungu harambia ukaya, ومن يسلم وجهه لله. Ye mndru yapva uso Mnyezi Mungu. Hapva uso Mnyezi Mungu namnaje, yeza ibada zahahe hazinika Mungu pia. وهو محسن, na yeye nge mndru mwema. Ye mndru ikao ze ibada zahahe hazinika Mnyezi Mungu, kapvatsi mndru wasaya ulo na funvu. Na yo mwemweze dua bidi udomba ukaya, اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، ولا تجعل لأحد منا شيئا، ولا تجعل أحد للناس شيئا. Au harumwa wanadamu yatsikane funvu. Yaani, rombe Mnyezi Mungu ukaya ze amali zahatru zike za Mungu mdzima, wanadamu watsikane hata funvu harumwa ze amali zahatru. Ya uka ngarifanyao zinu, ridjo hambwa ukaya hafanya. Ngarifanyao zinu, ridjo rimwa kotsi ukaya ye mbadji. La, ngebidi ritahadhari. Iyo nde mana ko Mnyezi Mungu hamba ukaya, ومن يسلم وجهه. Ye mndru ze ndrongoo zahahe yazisalimisha, haupva uso Mnyezi Mungu. إلى الله, ha Mnyezi Mungu, وهو محسن, na yeye nge mndru mwema. فقد استمسك بالعروة الوثقى. Apvo hazingara ye ndziya, ikayao yo ndziya ya umwaswilisha harumwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu. Naam. Eka ye amali yahaho, hwenika Mungu hayeshe, apvo husa huzingara ye ndziya ikayao yo ya uhwaswilisha ha Mnyezi Mungu. وإلى الله عاقبة الأمور. No ha Mnyezi Mungu ndo pvaredjeo ze ndrongoo zontsi pia, ngadjo redjei Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. E sharti ya fukare, na inu nde sharti ya mwiso, القبول لما تقتضته هذه الكلمة. القبول. Na القبول iyo ndo ukaya leo قولا وعملا. قولا وعملا, leo ukubali izo ikao ndo Mnyezi Mungu yahamba, upveze haraka uzifanye. Uyantakidi ndrongoo ya ukaya zinu ndizo zabidi zitrendeziwa. Ha ukaya, إنما المؤمنون الذين إذا دعوا إلى الله ورسوله. Ema muminina wasibuzi, eka waparwa ndo ha Mnyezi Mungu na mtrume, wosaruha. Wahamba سمعنا وأطعنا. Ema muminina, eka wahukumulwa ni Mnyezi Mungu na mtrume, wosalimu amri, wamba ritwai Mnyezi Mungu, rikubali libwanyiso la Mnyezi Mungu na mtrume. Idhan, hukubali omrongozi wa Mnyezi Mungu ha upesi iyo ndrongoo muhimu. Wakati kaya leo mndru nge harumwa hazi, mndru nge harumwa shtighala, sha yonesao ka kweli hukubali le kalima linu ndo ukaya, wakati waparwa, usaruhe. Mnyezi Mungu harivumbulia emakafiri, hamba, إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Eka waparwa wamba لا إله إلا الله waka ufanya kibri. Eka wamba لا إله إلا الله waka ufanya kibri. ويقولون, wado hamba ukaya, أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Eba nungarantsiwo waungu wahatru, he mbandzi woyi mdjufumuo. Pvala ngwakusudia mtrume sallallahu alayhi wasallam. Ya ukaya, ola nde mbandzi wamkusudia ukaya ngwamwona uka ola mbandzi mdjufumuo. Idhan he namna iyo, izo zika ajali hawo, hapvo ikaya wafanya kibri, harumwa wamparo wa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Leo, sisi hunu Komori, si udjo uka msirini, ngapvo wafanyao hazi msirini, wala ngwataloshiu, wala ngwafanyao hazi msirini, wandru wawadhini. Wandru wawadhini, emndru wala hasubuti harumwa hazi yahahe, pwa, pwa, ngedjo mwa ureme marto wala, ngedjo mwa ufanya zihazi za, ho msirini, na pvala wandru wawadhini. Yani hakika suala kumi hakika ngamdjuziso, kapvanu ngasidahu. Epvanu imani yahatru, no haamini Mnyezi Mungu, no hukubali Mnyezi Mungu, no unyenyekeya harumwa etwaa Mnyezi Mungu, e izo ngizo ndahu harumwa Wakomori Waislamu wa. Hoka Mnyezi Mungu yadje yahupara. حي على الصلاة. Namdje harumwa eswala. حي على الفلاح. Namdje harumwa unalifu saada. Ngapvo wandru humkinishiha ngwaruha mahalani ya hule, wabale gari. Humkinishiha ngwandohe mindusha ngwa kilomètre hata wawaswili. Hau ngwa métrage zindji hata wawaswili. Thumma wewe ngawe ho msirini wiho. Pvanu ma service yanu, ngauna najisi, pvanu ma service yanu, nje suti neme pvala, pvanu kadha. Wewe ngodjo ke hazi yaho ngoifanyo yapvo hata wakati wahe swala, ngodjo huhundra yapvo. Ema na utsorongeze ma service yahaho ya kame mahindri. Idhan ngasi makhatwari watukufu. Omuhimu tsi ndo uka mndru ambe لا إله إلا الله. Omuhimu nde zadunga لا إله إلا الله, heze sharuti za lazimu. Mndru yadjo udjibu mparo wa Mnyezi Mungu. Mndru yadjo unyenyekeya harumwa ze amri za Mungu. Yapvo ndo hakikisha ele kalima linu. Eka leo Mnyezi Mungu huparo, mtimizi pvanu randzi. Ha? Nyano mndru malahoni, hoswali iyo ngiyo, yo hambwa wajibu muwasa, yani yo wajibu ikayo ngiyo na wakati. Eka wewe utekelezo wakati mwadoni, yo nde kheri. Yo kheri nyindji kabisa na yo nde bora. Eka wono kaya ngo baki hata utimize hazi, madama ngo dahoni kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu, madama kudja ihomesa hata mwisoni. Mana ngapvo wakati wa bora, ngapvo wakati kayao, wongo ndjo hamo karaha, eka werantsi hata ho mwisoni, yaho wakati kao ndo eswala yendo yapvire, apvo ngo ndjo harumwa karaha, e bora ndo kaya uswali ho mwandoni yaho wakati, eka kudja shinda uswali ubahari waho wakati. Idhan izo zontsi pia watukufu, ele kalima linu la لا إله إلا الله, linu kalima muhimu, ikao ngarombo Mnyezi Mungu tabaraka taala, yarithibitishe ho djumwilo, rende ho djumwilo. Ho henda ho djumwilo ndo kaya ristehi ze sharuti zinu. Rende he maana yahalo, ya ukaya ristehi Mnyezi Mungu tabaraka taala. Rimre Mnyezi Mungu tabaraka taala. Rimwahidishe Mnyezi Mungu tabaraka taala. Rimnike ufaume wahahe Mnyezi Mungu tabaraka taala. Eza ibada zahatru rizinike Mnyezi Mungu haeshe, wakati kao ndo rihima pvala ho swalani, ramba, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Rizinike Mnyezi Mungu ho ukweli, sha itike yala makalima ritsongo uyamba. Yo nde mana ko, mafundi watru wakati wakafasiri أشهد أن لا إله إلا الله, wamba ukaya ndo mndru ukiri yaho ulime, ndo mndru ukiri yaho muo, afwan, Mna wadjaza kheri, Mngu yawaleteze nyi mure mafundi watru warisomesa, yeziyo, bahi wakati wakofasiri, أشهد أن لا إله إلا الله, wamba kado mrukiri ya ho muo, yazitamke ho ulime. Ya ukaya kapvatsi mdru yastahiki yaabudiwa itso Allah. Ha ukaya, iyo ngayonesa ukaya hindri, iyo ngayonesa ukaya, omuo, ngufanyo hazi harumwa le kalima linu. Kena mkinishiha, itsika, omuo, uamini bahi, sha ngandzao ne zitrendwa, ezitrendwa ndo djonesa uka kweli omuo, ukubali ndro ele kalima linu, ili leo reke maisilamu wasibuzi. Ngamdjo timizi kabisa nambe ukaya, ele kalima linu, ho wakati kauli mdru alawao, eka mdru halamba, udjo ndjambe woni. No wakati mdru alawao wanama watukufu, wakati mdziro. Ikayao hena mdru yakadentsiza mdru ufariki, mimi ngamwambo ukaya, eba pvala hata nkili yahahe ngikayao pvala randzi. Yaani raha idja rengo roho, liho nde udziro wahe roho namna itsunao rangu minduni hata idje wasuli manguloni, hata idje wasuli. Eba pvala yeye mwanadamu ola ngurambuo ukaya, pvanu hasa ngu roho, pvanu hasa ngwambiwa ndrongo. Ebe mwanadamu ola ngena mba fahamu ya ukaya, eka rimwambia ndrongo, ngudjo shinda yazelewe. Ngapvo wandru ko Mwenyezi Mungu hawathibitisha. Ngapvo wandru ko Mwenyezi Mungu hawathibitisha, hawanika wangu hele kalima linu wakati walawao. Harumwa wandru wakadentsiza wahuzuniha, yeye ulo mwade ufo, ngwambia ola ukaya, namwambe لا إله إلا الله. Naam, wala uka ngwe mwade, nge harumwa she itranda, hasa ngulao, bahi hasa haamini zile usoma Mwenyezi Mungu, naye ngwambo ukaya namwambe لا إله إلا الله. Na Mwenyezi Mungu harambia ukaya, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. Wandru ikao ndo waamini Mwenyezi Mungu, wahima harumwa ye imani iyo. Hauka waamini Mwenyezi Mungu, tsi uka waamini bahi sha ngandzo utulilio pvahanu yapvo, ubakishe utsibadili, utsinde kinyume. Bahi eka hubaki he namna iyo, hata wakati udjoka ulawa, Mwenyezi Mungu ngudjo hupvesha malaika, yadje yahutowa uhara, ya uka utsikane khaufu ya izo wandru wazihundre, wala utsikane huzuni ya hemba izo ndrongo uzirontsi uhunu, baanda yapvo, ngwadjo hubulia uone plasi yahaho mbepvoni, wahubushiriye uka we mdru wa mbepvoni. اللهم اجعلنا منهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين. Idhan mdru abahatisha zinu, wakati yalawao, ngushindo hamba لا إله إلا الله pvatsina taabu. Na yo tsi fasiri ya ukaya emdru yatsulamba we tsi mdru wa kheri. Yo tsi fasiri. Yo tsi fasiri uka emdru yatsulamba ye tsi mdru wa kheri. Walakini izo nandzo nihakikishe wanama nimwambieni ha utimizi ndo ukaya, ele kalima linu ho mdru lamba, opvahanu pvanu, pvo uka udziro. Ha ukaya nga mazetwani ngwadjao ngwandzo wahupoteze harumwa ye akida. Wewe huka mdru wa tauhid, wewe huka mdru wa لا إله إلا الله, wewe huka mdru wa Mwenyezi Mungu mdzima. Idhan ngapvo wandru wadjao pvala, mazetwani ngwandzo wahupoteze harumwa ye akida. Na Imamu Ahmad bin Hanbali, wo ndo ushahidi muhuu wahatru. Ya uka wakati yalala harumwa she itranda sha hufa, e mwanahe Abdullah ngomwambio, bo mba, yamba لا إله إلا الله, yamba لا إله إلا الله, hamba la, la, la. Halafu e mwana hashangaya. Ha? Imamu Ahmad ngwambo kutsuhamba لا إله إلا الله, eze djiri hindri. Halafu mbaba hamba bo mwandja kahurongoza wewe. Wakati mwana hashangaya, wakati mbaba hamba لا بعد، لا بعد، لا بعد. Yaani ntsuhamba raha, ntsuhamba raha. E mwana hashangaya. Ha uka le kalima la لا إله إلا الله, beshe mdru katsuhufa itsubidi ka mdru hasheleziwa lo, yambe لا إله إلا الله. Halafu mwana hashangaya hamba ya abati. Ngamhambio wambe لا إله إلا الله, halafu mwana mbio kaya kutsuhamba. Eze djiri hindri, hamba bo mwa, ndjaka uhurongoza wewe. Hamba kurongoza ndo, hamba tsika urongoza mazetwani, yalo ho itswani hangu, ngapvo wanambia uka ya Ahmad, مت يهوديا لأنه خير الأديان, no wasaya wamba uka ya Ahmad, مت نصرانيا لأنه خير الأديان. Pvangu tsika hamba, la, ntsufa myahudi, la, ntsufa mnasara, بل أموت على دين محمد صلى الله عليه وسلم. Sha ngamfo harumwa dini ya Mtrume Muhammad. Ya Allah, wo Imamu Ahmad, Imamu Ahlu Sunna wal Jamaa, imamu ikayao hena wakati ngarihundrao ze kheri zahahe, harumwa eziyo zahahe yazitunga, na harumwa emakalima mema yahahe ya usherehi, na harumwa ezi hadisi za Mtrume yarisomeyazo, emazetwani yakahandza yampoteze harumwa ye akida, yafe harumwa uyahudi au unasara, eba sisi ngadjuka uka wandru hindri, wangaromba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yarisaidiye, ya Allah, ngaromba bo mfaume, ho ukweli ka ngaruhonesao, harumwa edini yahatru inu, ya uka ngarandzao Mwenyezi, ngaruhandzao Mwenyezi Mungu, na sisi ngarandzao uridunge umondo wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ngaruhomba bo Mwenyezi Mungu, urithibitishe harumwa le kalima linu, wakati ka ududruka ulawa hunu duniani, ele kalima linu like harumwa ezinimi zahatru, ele kalima linu like djangu harumwa ezinimi zahatru. Ya Rabbi, ngaruhomba bo mfaume, urithibitishe ho djumwa le kalima linu, rilambe harumwa o mwiso ho hayati wahatru, ele kalima linu like djangu harumwa ezinimi zahatru. Ya Rabbi, bo mfaume wahatru. Ya Rabbana, bo mfaume wahatru. Ngaruhombao ya Allah, ele le kalima linu, ulithibitishe harumwa zindimi zahatru, like djangu harumwa zindimi zahatru, wakati rilawao rilambe, ya Allahu ya Dhal Jalali wal Ikram. Ngarihomba bo Mwenyezi Mungu, urithibitishe harumwa le kalima linu, rende ho djumwilo, rife ho djumwilo, ye maesha yahatru yake la ilaha illa Allahu. Ritsitriye mndru harumwa ya ibada yahatru, ritsitriye mndru harumwa za ibada zahatru zontsi pia. هذا فما كان من توفيقي فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منهما براء، وأعوذ بالله أن أذكركم ثم أنساه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا. Ngamwishilizo ukaya, insha Allah taala, ngaromba Mwenyezi Mungu yarinike umuri mle wa kheri, ridje rionane tsena, insha Allah, ndo mfumo ujao ye mfumontsi, ndo tokane darasa hama le kawaida, hauka darasa yahatru ngiyo ntsihu mbili, le mfumontsi le mfumbili. Ngaromba Mwenyezi Mungu tabaraka taala, watukufu, ridje rionane tsena, insha Allah taala, harumwa usiku wahe darasa nde mfumontsi. Mwenyezi Mungu yarinike mwenshi mwema, yarihifadhwi na mabade. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.